kä Maker kɛ Jethro. Kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ jɔc nɛ kɔrɔ kɔrɔ dan kɛ jɛ. Mɛn di̱i̱t ti thi̱n ciɛ ma̱a̱ri. Ɣöö duŋ kumɛ kuɛl bɛc ɣöö dɔ̱ŋ politic ram mi use ni mac kɛnɛ politic ram mi ci gua̱r kuɛl a tëë dɛk. Ɣöö mɛn di̱i̱t bia ŋäc. Yɛn gat Gaaguaŋ tian ni tɔ̱. A ci gua̱n ni ɣöö bia rɔ bɛ näk rɔ. Gɛr ɣöö dee näk ɛ gua̱n tɛr. Ɛn cuarɛ näk rɔ. Ɛ yɛ näk ɛ ji̱ tɛr. Kɛ ɣöö yɛrɛ näk rɔ ni ɛmɛ go̱o̱r yɛn ɛmɛ pil already. Kɛ ɣöö yɔ min kul bɛc kä kɔn. Ba politic naŋ ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Jiɛl kɛn wundiɛn. La bɛ na do̱dɛ wi̱i̱dɛ. Ɣöö nɛmɛ kɛl mɔ bia ka̱m tit. Ɣöö mi näk yɛrɔ. Ci lɔcda cɛ bi tɛth kɔn in kɔn. Ci lɔcda cɛ bi tɛth ɣɔrɔt. Bɛ nɛy moc ji̱ jal luany mi ji̱ ɛnɔŋ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ kinɛ liŋ ɛ i̱ gak yɛn kärɔɔdun. Ɛ nyɔk näk yɛrɔ thilɛ kuäärun mi tɛɛr yɛn. Duŋ lɛl yɛrɔ näk ɛ walɛ kɛ kui̱ gatkädun mi jɔc ɛ no̱o̱ŋ yɛn ɛ la commissioner. Dee gɔaa. But kui̱ yɛrɔ lɔ näk ɛ jɔw ram dɔ̱ŋ. Bia rɔ näk kɛ duŋ nɛn ti kɔ̱ŋ. Mi go̱o̱r yɛn politic ŋu cia lar ɣöö kɔn bi nɛy kɔm dɔ̱ŋ bi nɛy nyɔk ka̱n nyɔk kɔm ka Nasir County. Nɛmɔ dee kulɔ nak jɔɔdɛ kɛ go̱o̱r yɛn cuɔ̱ndun. Nhiam raan ŋäc cuɔ̱n. Ɣöö puɔ̱ny cuŋdun puɔ̱nykun ca bath. Ɣöö yɛn pua̱nykun mi cia cuɔ̱ŋdun ŋäc kä cia tëkdun nhɔk ɣöö kɔn Gaaguaŋ ti nɛy tëk kɛ mi thil. Bia raacdun bia ŋa̱c. Thil gua̱a̱th bia wä thi̱n. Ɣöö nɔ yɛn jalɛ la Gaaguaŋ kɛ cɛ ta̱a̱ la jalɛ gua̱n kɔn wal. Ɣöö Gaaguaŋ ya bi yar yio̱w ti. Yɛn kula problem ba yio̱w jiö ja̱ŋ yio̱w tini wä jiöŋ dämuɔɔr ni mɛn wä näk dämuɔɔr ca go̱r ci ruac gɔ. Ɣöö ji̱n cuŋni ɣöö ɛn Gaaguaŋ ɛn ci rɔm Gaaguaŋ kɛ kui̱ kum. Gaaguaŋ ci rɔ cuŋ ɣöö yɔ yɛn Gaaguaŋ diaal bia kɔn. Thil ɣöö tëë ŋa mi wä yɛn dee gäp ɣöö tëë ŋu mi dee kui̱ yɛn dee gäp. Kui̱ nhɔk yɛn ɣöö näk yɛn rɔɔdun wa näk yɛ tɛ go̱r yɛn county. Maker kɛ Madiŋ. Ku yɛn go̱o̱r la bɛ bɛ la ka̱n cäŋ ba yɛn thuk. Mɛ kɛn kɔn ɛ kɔn ti dee nɛ wä li̱w ni wä ni ɛn gua̱a̱k. Kä jɛ nɔn ku yɛ rɔ nɛ kɛ rɔɔdun. Cäŋ kɛn nɛ de kɔn ki kɛn yɛ bi guic la ti thɛl mi ti wi̱i̱dun. Yɛn ɛ näk rɔ kuäär ciɛ kuäärun. Aw. Ku yɛ rɔ thuk ba ŋa̱c. Ŋu bi kulɛ wi̱i̱ a pay dee run. Kä nɛy dee pay in näk ɔ dɔ̱ŋ jɛ ram ɛ dee Gaaguaŋ dee kɛ lät. Jɛ nɔn dee mi ci li̱w bi kɔn wä lɛl bi kɔn jiäkni kä näk kɔn kärɔ. Bi ciɛ man jɛ nɔŋ bi wä kɛ näk ram. Cɛ jiɛn kä politic cɛ ben cieŋ nyɔk. Ɛ? Nɛ wä ŋu kula pay dee wä bi kɔn kul näk kärɔ. Ŋu kɔn ji̱ kɛ do̱r kɔŋɔ ram mi jɛn bi mun dan mac. Which mean ci kɔn dee accept. Ŋa̱ jɛ gɔaa ruac cɛ ruac mɛ ti thin. Ɣöö yɛn di̱t Gaaguaŋ rɔ jɔcɛ dɔ̱ŋ ti jɔk kiɛɛr kɛ ti kä thirɔ. Ruac kɛ raan ruac kɛn gatdɛ. Raan gatdɛ thiec ji̱n i̱ ji̱n ŋa kiɛ ɛn Gaaguaŋ. Ciɛn Gaaguaŋ bi näk kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛ tɛɛr duŋ mi ram mi ci nɛy ti thi̱n. Cä kɛ kuɛn a thɛr. Mëë wuɔc kɛ duɔl kɔn mi ci duɔl kɔn lar ni ɛn ca wuɔc. Dee yɛn dee mi thi yɛn Gaaguaŋ ni ŋuc wuɔc kɛ kuak kuɛɛr a thɛr. Cäŋ ba yɛ näk nak kɛ yɛ kɛ jɔk duɔl kɔn. Tɛ kui̱ yɛ rɔ näk thɛl duɔl kɔn a thɛr. Thɛl a mi dɔ̱ŋ cuŋ rɔ kä yɛ. Mi bi ben la kuɛɛr. Kɛn a thɛr. Nɔmɔ mɛ yɛn mi cia dee guic bä kua tha̱a̱ tha̱a̱ dhoni. Mi mɔ ji̱ kuɔt dee lɔr dee wä näk dämuɔɔr kä dämuɔɔr mɛ run bɛ gak dee Gaaguaŋ ni kɔŋ rɔm. Kiɛ dee kɛ la̱t ɛ. Bi kɔn wä jiäk ni ram ɛ ci ri. Kä yɛn kɛ yɛn population ni ci ni mɛ yɛ duɔth kä mɛ ya näk kɛ ja̱a̱ŋ. Kä na thɛn bɛ gat ɛ pay näk ɛ Bor Bey. Ɛ? Ci ŋuɛn gat ɛ ya näk Bor Bey ni tɛr kɛn duŋ i̱ Nuɛri yak kɛ. Kiɛ tha̱a̱ŋ ni li̱w kɛ kɛ duŋ Nuɛri kiɛ mun na thɛr ɛ ca bi mac. Ɛ? Tiɛtɛ jɛ ram ɔ rɔ ŋäc jɛ ɛn ŋa. Wi̱i̱ ŋäc jɛ ɛn ŋa. Bɛ kul jɔɔc jɛ ji̱n ŋäc ji̱ cuɔ̱ɔ̱n mɛ tɛth kiɛ mɛ bi näk ŋäc ji̱ luɔt. But cu li̱w la kui̱ cuɔ̱ɔ̱n li̱w ni kɛn cuɔ̱ɔ̱n kɛl. Bɛ kul jɔɔc jɛ bi mɛ näk ji̱ ba thuɔ̱k kä gat kurun ba lɔ ŋa̱c ŋak mɛ näk kɛ ni ŋa̱k kɛ. Lo̱k kɛn duŋ Nuɛri diaal kiɛ nak kɛ duŋ Nuɛr. Ya näk kɛ duŋ cieŋ a kɛ duŋ ŋa̱ni duŋ ŋa̱ni kɛ rɔɔdiɛn. Ŋun nɔŋ nɔmɔ. Kɔn Gak Gua̱a̱ŋ tɔɔt nɔmɔ kɔn lan i̱ näk kɔn ran ci kɔn bi lar ɣöö kɔn. I̱ bia i̱ wecdan i̱ bɛ ben raar i̱ kɔn i̱ ŋu cɔl nɛy kɛ Nathir. Mi tëë gua̱a̱r duɔ̱ɔ̱p jek yɛn ɣöö mat diŋ i̱ bɛ ben raar. La ka̱nt. Ŋu cia gɔny ni ɛ nyɔk gatdun yɛn ɔn ɛ governor. Dee yɛn ɔ ker thaw thiec kiɛ dee yɛn yio̱w kɔn wecda cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ bi nɛy rɔ bɛ näk. Ala wecda. Nɔmɔ dee kul te pa̱th i̱ yɔm i̱ wac lɔ näk ko i̱ ɛ duŋ Madiɛŋ lo̱k ɛ kam Madiɛŋ raar mɛ gat ti kɔŋ ti ti naan gua̱a̱r ɛ bɔ ni ko̱r i̱ Kɛ ɣöö tɛɛr ɛn duŋ wecdɛ. Kɛ ɣöö run wä wecdɛ ben raar. Bɛ jɔɔc i̱ ɣöö dɔ̱ŋ bi gaat bɛ bikɛ la survive cɛ ta̱a̱ ku kɔn la tɛɛr rɛm ɛ kuay ku ja̱a̱ŋ kɔn cäŋ jek. Yɔ wun dee ji̱ li̱w. Kɔn ɛ ti tëë wä raan wa gatkiɛn wa lɔ pal ɣöö i̱ cuckɛ. Kui̱ kɔn mi lät kɔn. Kɛ ɣöö ca näk kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Nathir. Kɛ ɣöö ro̱o̱n da̱ŋdi ɛn ni kɛn ëë par pan am ŋäc tekɛ social media. Tëë ca näk kɛ kui̱ Nathir kɛn ëë tɔ̱ run. Nakä kɛ cuɔ̱ŋ ŋäc tɛɛr kɛn cuɔ̱ŋdiɛn ŋäc raan mɛ näk. Mɛ ci man dee duɔth bä tɛ kuec lɔcdiɛn kɛ gatdä näk kɛ mi kɛ duŋ Nuɛɛri kɛ ca Nuɛɛri yak lo̱k ni ba Nuɛɛri yak. Kɛ wut puc li̱w ni kɛ duŋ cuɔ̱ŋ. Ɛ wun nɛmɛ guɛcɛ ta̱a̱r. Politic ci ɣä näk na rɔ, politic ci na rɔ in youth mɛc. Mi ɛ duŋ cieŋ. Politic ci ji̱ dhɔl nɔmɔ nyuur ɣä dhɔl mɔ cieŋ mi tëk ruac. Cieŋni kä ŋäcni ɣä nhɔakä Gak Gua̱a̱ŋ. Larɛ ɛn bi Gak Gua̱a̱ŋ bikɛ lät kä. Mi wi̱rɛ ŋa̱c run ɛn Gak Gua̱a̱ŋ mi bi jɔɔc ɛ bi Gak Gua̱a̱ŋ bikɛ lät kä. Ci bi nhɔk ɣä tëk Gak Gua̱a̱ŋ dɔ̱ŋ wanɛ kɛ kɔr. Kiɛ bi Gak Gua̱a̱ŋ bikɛ näk jal li̱w kɛ kɔr. Gak Gua̱a̱ŋ kɛ rɔ biɛr jiɛth. Thilɛ mi go̱r ko̱r yɛ leader tin dɔ jɔɔc ɛ ti kɛ leader Gak Gua̱a̱ŋ. Ti ti kɛ Western world wal ti ti kɛ Africa gua̱a̱ kiɛ ti ti kɛ Maker kiɛ ti ti kɛ Matar wan thɔa. Kiɛ ni raan kɛ li̱w thilɛ ŋä raan Ethiopia. Ɛm ruac kɛn däman ti kɛn kɛl. Ci ŋa̱c ca däk mi thiɛk thiɛk mi ŋa̱c kɛ puɔl. Ɛ? Raan dee gul bi nyuɔ̱th dhɔr run di biar bɛ näk kɛ. Kä cieŋ gua̱n mɛ kɛn cieŋ gua̱n ma yɔt. Biar kul bɛ näk kɛ duŋ mi nanan kä. I̱ kɛ run. Mu ram mi 16 bi mi̱th. Mi̱th di̱n ɛn kä ram banä. Ram mi ya näk ŋa̱p bi gɔaa bi lɔ rom. Kä ciɛ näk ja̱a̱k. Run bi raan ku yiɛn ba wä wa ni tän wa näk. Ɛ? Ruac mi cɛ ruac mɔ ci. Ruac mɔ run ci. A ci gua ɣöö dɔ̱ŋ, bi kɔrɔ dan nɛ kɔrɔ ka ci mar. Ɣöö ma thiec cɛ bi dit. Duŋni ɣöö tiɛt kɛl kɛ ɛn ti. Am ruac kɛn däman, am ruac kɛn watdɛ. Gak Gua̱a̱ŋ kä chapel. Ta̱a̱ mɛ ɛn da̱a̱ ɣöö ci ruec tëë kɔn tëë la kɔn ruac. Cikɛ li̱w. Kɛ duŋ ɛ jɛn ta̱a̱ mɛ Gak Gua̱a̱ŋ ruac kɛ thok kɛl. Ca mac dee yɔt wal kä ma kɛl. I̱ yieth Gak Gua̱a̱ŋ kɛn Gak Gua̱a̱ŋ kɛ kui̱ mumɛnä. Movement ca tɛr ni do̱r kɛn do̱r la ma tɛr ci ŋak kɛn ŋak ci ŋu kɛn ci ŋu ca thi̱n movement. Mi kui̱ yɛn kɔn puɔl jiär. Jɛn ɣöö ji̱n raan mi tëë gua̱a̱th jiäk duun thi̱n bi ni kɛ bet. Cu cië muɔɔr wä mɔp la i̱ bia can wä li̱w kɛ cië ŋak. I̱ wa li̱w wä kɔn yieth i̱ cieny i̱ giɛɛr wä kɔn yieth i̱ gat cikɛ kɔn nya̱ŋ can wä. Bi kɔn yieth i̱ cieny i̱ ŋu cieny i̱ ŋu cieny i̱ ŋu. Politic cia bi liŋ i̱ la.